Nyob zoo tag nrho rau cov niam cov txiv thiab cov phooj ywg txhua leej txhua tus thiab cov nej txhawb txhawb nqa kuv nawb. Vam thiab cia siab tias sawv daws yuav pab txhawb nqa kuv thiab nej sawv daws yuav ntsib kev noj qab nyob zoo li ntawd na yom. Hnub no ces ntawm peb no kuj yog los los nag kawg na yom, ces kuj tsis tau kev mus ua teb nram qab tsev li niaj hnub ua lawm thiab. Ces kuv kuj nyob hauv tsev na, hnub no na cov phooj ywg txhua leej txhua tus. Hnub no ces kuv los no ces kuj yuav los teb rau cov phooj ywg uas nej hu xov tooj rau kuv thiab nej sau ntawv tom fev rau kuv na yom. Es tus yuav noog li cas los muaj, tab sis mas yuav los teb ob peb los tseem ceeb rau nej na yom. Teb cov ib txwm nej yeej xav xav paub li ntawd na yom. Thaum ub mas sawv daws yeej hais hais thiab, tab sis mas hais hais ces twb kuj tso tseg lawm thiab, tab sis twb yog vim nim no kuv ho rov qab los tawm tawm nyob rau hauv YouTube no ces thiaj li rov qab hais hais li ntawd na yom. Es ua ntej kuv yuav hais no no ces kuj thov zam txim rau cov phooj ywg uas nej los paub kuv tshiab tshiab no thiab cov phooj ywg uas nej thiab peb tsis tau sib paub dua es sib paub saum YouTube no xwb, es thov txim rau nej txhua leej txhua tus thiab thov txim tag nrho rau cov niam cov txiv cov phooj ywg uas nej paub tab hnov xaiv li ntawd na yom, es thov txim ntau ntau rau nej thiab na. Kuv tsuas los teb rau cov uas lawv hais rau kuv li ntawd thiab lawv noog kuv xwb na yom. Ces ua ntej no kuv kuj yuav los teb nqe thib ib, yog hais tias muaj ib tug, tus ntawd mas yeej yog ib tug neeg paub kuv thiab kuv paub nws, ces nws tau hu hauv Facebook rau kuv hais tias nws tau pom kuv tawm nyob rau hauv YouTube es kuv lub neej es cas kuv ho ua teb li thaum ub lawv hais hais tiag. Yeej yog kuv thaij thaij kuv pem khawb khawb teb li ntawd na yom. Ces koj tau noog kuv hais tias thaum ub mas kuv tuaj rau Fab Kis teb lawm mas hnov hais tias kuv tuaj ces lawv coj kuv tuaj zov teb, thiab tsis tag li ntawd los kuv tus txiv nws kuj tsis nrog kuv nyob, nws coj kuv tuaj zov ib daim teb, ces nws tsis nrog kuv nyob ho nws nrog niam loj nyob no na yom. Es qhov no ne puas muaj tiag no na? Ces kuv yuav teb rau koj yom, qhov ntawm koj noog koj es kuv yuav teb rau koj na, nws kuj yog hais tias kuv kuj tsis yog tuaj zov teb li qhov koj noog ntawd. Ces nim no kuv tuaj nyob ces peb kuj yog nyob ib lub zos me me na yom, peb lub zos me me. Ces wb thaj av los kuj dav dav ces kuj zoo nkaus li nyob ntawm ib daim teb li nej hais ntawd na yom. Ces uas ntawm peb no no ces peb kuj muaj li peb yig Hmoob li ntawd xwb na, peb lub zos no na yom. Ces muaj wb tus tij laug thiab tij laug nkawd tus nyab nrog rau wb ces peb muaj peb yig Hmoob ces dua li ntawd ces yog Fab Kis tag nrho. Ces kuv yuav teb rau koj hais tias kuj tsis yog hais tias kuv nyob zov teb li qhov koj noog kuv. Ces qhov kuv muab teb tso saum YouTube no mas twb vim yog koj tuaj pom kuv nyob saum YouTube es koj thiaj noog kuv li ntawd, ces kuv thiaj xav hais tias kuv muab teb rau saum no es rau kuv cov phooj ywg txhua leej txhua tus nrog koj paub txog ntawm cov lus kuv teb rau koj li ntawd no na yom. Ces nyob li ntawm kuv tus txiv ces yeej nrog peb cov niam tub nyob, kuv tus txiv tsis tau coj kuv tuaj zov teb li qhov sawv daws xav ntawd na yom. Ces qhov no tsuas teb tau li ntawd rau nej cov noog kuv, txawm nej yuav ntseeg thiab tsis ntseeg los qhov ntawd kuj tsis yuam. Ces kuv tus txiv yeej nrog kuv nyob na, ho kuv kuj tsis yog zov teb na yom. Hais tiag tiag kuv tuaj Fab Kis teb txog tav no, kuv twb tsis tau pem ua ib hnub teb li na, kuv ua teb los tsuas yog ua nram qab vaj tsib taug li ntawd xwb. Ces muaj ib lub xyoos ntshe twb tau yog ib xyoos txwm nkaus rau, seb tau ib xyoos txwm, yuav luag ob xyoos na, lub plaub hlis ntuj yuav los no ces twb tau ob xyoos txwm nkaus lawm. Ces ib xyoos tag los kuv twb mus ua teb na, kuv thiaj li hais kuv tus txiv hais tias kuv xav xav mus ua teb nyob Fab Kis teb no es mus nrog lawv de taum ib zaug seb zoo li cas no na yom. Es hnov lawv cav cav de taum ces kuv tus txiv kuj hais tias yog xav xav mus ces nws mam zov me nyuam rau kuv es kuv ho sim mus de seb kuv de puas tau no na. Ces kuv kuj tau mus rau puag nram qab teb tau li ob vas thiv ces kuv kuj mus nrog ib tug dab laug lawv de taum li ntawd na. Ces nyob roob teb no yog hais txog kev ua teb xwb no los yog hais tias leej twg muaj lub peev xwm ua ces yeej zoo ua kawg li thiab os, hais kev ua teb xwb na yom. kuv pes nrog lawv ua teb ces kuj yog mus nrog lawv de taum. Ces kuj zoo zoo de kawg thiab, yog yus rau rau siab de ces yus de ib hnub ntawd yus kuj tau 100 li ntawd thiab na. Yog cov de nrawm nrawm ho yog cov ho nrawm nrawm tshaj li kuv lawm los lawv kuj tau 100 tawm li ntawd thiab na. Ces kuv kuj tau mus ua teb nrad tau li ob vas thiv xwb, yog yuav muab hais tiag tiag ces kuv tsis yog tuaj zov teb li qhov sawv daws xav ntawd. Thiab qhov tseem ceeb ces kuv tus txiv yeej nrog kuv nyob na yom, wb yeej nyob ua ke ntawm wb lub tsev no. Ces qhov nej pom kuv pheej khawb khawb teb ntawd ces tsuas yog ua zaub tej noj ntawm qab vaj tsib taug li ntawd xwb. Ces txawm nej yuav ntseeg thiab tsis ntseeg los kuj tsis yuam li ntawd na yom. Ces tsuas teb li ntawd rau cov uas nej xav paub txog ntawm qhov no li ntawd. Ces ib qho ntxiv muaj ib tug nws tuaj sau ntawv rau kuv ib daim duab nyob rau tom Facebook hais tias ua cas kuv twb mus nyob teb chaws vam vam meej lawm es kuv ho tseem ua liaj ua teb noj xwb es puas yog kuv zov teb tiag los dag li ntawd no na yom. Tiag tiag nyob teb chaws vam meej lawm mas yuav tsum mus yuav noj xwb. Yeej yog li koj hais na, yog nyob teb chaws vam meej lawm ces ntshe yuav tau mus yuav noj xwb tiag yom, tab sis hais ncaj qha hais tias tej zaum tus uas xav li koj koj ces tsuas yog tsawg tsawg leej thiaj xav li ntawd xwb. Peb txawm yuav nyob txog lub ntuj twg nyob txog lub teb chaws twg los yuav tau khwv thiaj li tau noj, tsis tau txhais hais tias vam vam meej lawm es yuav tsis tau khwv no na. Thov kom koj nkag siab hais tias teb chaws vam meej tos luag vam meej los luag yeej khwv tiag tiag luag thiaj vam meej tau li ntawd na. Nws tsis tau txhais hais tias vam vam meej ces yuav tau tau zoo no na yom. Vam meej npaum twg ces cov neeg yuav khwv npaum li lub teb chaws ntawd thiab no na. Thov kom sawv daws to taub li ntawd. Ces nim no ib qho tseem ceeb tshaj plaws ces yog peb nyob Fab Kis teb no es peb cov Hmoob tsawg tsawg na yom, peb cov Hmoob tsawg tsawg thiab peb nyob sib nrug deb deb kawg li na. Ces tej lub zos ces niam qhuav muaj li ib ob yim Hmoob nyob xwb ces nim no mus tom tej tab laj los tsis muaj zaub mov Hmoob li ntawd na yom. Ces peb xav noj peb tej zaub yog peb cov Hmoob li no ces yus yuav tsum tau cog yus li ntawd no na. Yog yus tsis cog ces yus yuav tsis tau noj, ho tom tab laj mas yeej muaj kawg tab sis mas lawv yog lawv ib hom neeg ces lawv yeej tsis muaj yus cov zaub li na yom. Ho hais txog nqaij no ces yeej yog ib hom xwb ces yeej pes yuav tau los noj. Ho ho hais txog los ntawm qhov es kuv tu qaib no ces qhov no kuv kuj tu tiag li qhov es sawv daws xav ntawd tab sis mas wb av dav dav thiab ces kuj tu ob peb tug qaib es tej thaum tau tua noj li ntawd. Tom tab laj los yeej muaj qaib thiab tab sis mas nyob rau tod ces lawv cov qaib yog qaib phas xwb, ces kuj tsis qab li cov qaib uas yus tu es noj pob kws li ntawd no na yom. Ces kuv tsuas teb li ntawd rau tus uas koj sau ntawv li ntawd rau kuv na yom. Ces txawm nyob txog qhov twg los yeej yuav khwv khwv thiaj tau noj es tsis ua li cas na, es kuj ua tsaug ntau ntau rau nej tuaj saib kuv thiab na yom. Es kuv tsuas teb li ntawd rau koj xwb. Ces uas kuj muaj ib tug nws kuj nug hais tias yog vim li cas kuv tuaj nyob tim Fab Kis teb no es kuv twb yog nyob ib lub teb chaws vam meej kawg li, es ua cas kuv ho txhib taws es peb ho rauv taws li cas es puas yog rauv ib yam nyob tim Nplog no na yom. Ces qhov no kuv yuav teb rau koj tus sau ntawv hauv Facebook nug kuv na, qhov no na hais tias ua cas es haj tseem txhib taws thiab rauv taws li tim Nplog teb thiab xwb los no rau kuv yom. Ces hais txog kev txhib taws no ces yeej txhib ib yam, txawm nyob txog rooj teb twg hais kev txiav taws ces yeej txiav ib yam li peb nyob Nplog teb na yom, yeej txiav ib yam li ntawd xwb. Ho hais txog rauv taws no ces tej zaum yuav tsis rauv ib yam li nyob Nplog teb na, Nplog teb mas peb tsuas rauv rau hauv av, es rauv ua zaub ua mov noj los rauv nte tej no na yom. Ho peb nyob tim no no ces kev rauv taws no ces nim no peb kuj tsis muaj hav zoov na, tej hav zoov ces lawv yeej muaj muaj tsw lawm yom, lawv yeej muaj muaj tsw, koj yeej mus kov tsis tau lawv tej ntoo na. Ces wb tsuas yog hais tias yuav ntawm Fab Kis xwb. Ces yus hu xov tooj rau Fab Kis ces Fab Kis thauj tuaj ces wb mam li them nyiaj rau Fab Kis ces wb rauv taws ces kuj tsis yog rauv li peb nyob tim Nplog na yom. Es wb kuj yog teb chaws no lawv yeej muaj ib co qhov cub ces yus kuj pem yuav coj los nruab rau, ces lawv kuj ib tug kav hlau tawm rau saum ru tsev na yom. Ces Nim no lub qhov cub ntawd ces koj rauv rau ces muaj ib daim iav kaw, muaj ib daim iav kaw ces rauv rau hauv ces sov hauv daim iav hauv tuaj mus rau yus lub tsev xwb, ho cov pa taws ces nws tawm rau saum ru lawm, ces cov pa taws nws kuj tsis tawm rau hauv tsev li ntawd na yom. Es kuv tsuas teb tau li no rau koj xwb es tej thaum los yog li cas ib pliag kuj mam mus thaij lub qhov cub es muab txuas rau qhov no rau koj tus noog ntawd kom koj tus pom hais tias yog rauv taws rauv li cas tiag no na yom. Ces kuj tsis yog rauv li nyob tim Nplog teb na yom, ces qhov no los kuj tsis xav li cas, tej zaum kuj yog koj xav paub xwb na yom. Ces kuv tsuas teb tau li ntawd rau koj thiab cov phooj ywg txhua leej txhua tus li ntawd na yom. Ces yog hais tias nej leej twg muaj dab tsi xav noog kuv ntxiv txog ntawm kuv tus kheej kom ntau tshaj ntawd los kuv yeej zoo siab tos txais thiab yuav teb rau nej txhua leej txhua tus li ntawd na yom. Kuv yeej tsis yog ib tug neeg hais tias nej noog los kuv yuav tsis teb na, kuv yeej teb zoo siab teb rau nej sawv daws. Leej twg muaj dab tsi tias xav xav noog seb kuv yog li cas rau li cas no los kav tsij noog tuaj lawm kuv mam li teb rau nej na, kuv yeej txaus siab teb rau nej na yom. Kuv ces ua li nej hais os, yeej txom txom nyem ces tuaj txog tim no los yeej tseem nyob txom txom nyem na yom. Ces muaj ib tug hais, tus no mas nws hais rau kuv tus niam laus na, nws pom kuv nyob rau hauv YouTube. Ces tus no no mas nws hais rau kuv tus niam laus hais tias, ces kuv tus niam laus mam li hais rau kuv xwb na, nws hais rau kuv ib tug niam laus hais tias kom kuv tus niam laus tuaj saib kuv nyob hauv YouTube cas kuv yuav khwv ua luaj li lawv puas tau pom kuv. Kuv tus niam laus tias peb pom kawg tab sis nws yeej qhia qhia peb tias nws ua teb ntawm qab tsev li ntawd. Ces tus no mas koj hais rau kuv tus niam laus tias ua cas es nws twb mus nyob rau teb chaws vam vam meej mas nws haj tseem qaws plab hau ntxhov poog ho nws haj tseem ua teb ho nws yeej tsis pleev ib qho tshuaj li es nws haj tseem nyob tus niag plab hau ntxhov poog ua teb li ntawd no na. Ces qhov no tus no mas nws hais rau kuv ib tug neeg paub kuv los yog kuv tus niam laus ces nws kuj mam tham rau kuv li ntawd. Ces qhov ntawm no kuv teb rau koj li ntawd na yom, kuv cov plaub hau no na, nws yeej ntxhov ntxhov li qhov nej pom no na, thiab kuv yeej tseem qaws plaub hau li no na vim hais tias kuv coj coj me nyuam. Kuv muaj ib co me nyuam me me ces kuv kuj tsis tau tes yuav los tu kuv tus kheej los yog hais tias los tso plaub hau los yog los ua kom zoo zoo nkauj li ntawd na, thiab tsis tag li ntawd los kuv tsis paub nej os, kuv yug me nyuam tag ces kuv cov plaub hau hle hle ces cov no mam li tuaj na, cov nej pom es tsa cuag li cas no ntxhov ntxhov no na. Ces cov no yug me nyuam tag ces nws thiaj li hle hle tag ces nws thiaj tuaj cov no ces thiaj ntxhov ntxhov. Thiab tsis tag li ntawd los kuv ces yeej tsis muaj hais tias yuav tso plaub hau ib zaug li na yom, vim hais tias yus ua ib leej niam tsev nyob koj yuav muaj kev ua noj ua haus ntau tsav ntau yam, tu me tub me nyuam los ua hauj lwm hauv vaj hauv tsev los ntau tsav ntau yam ces yus yeej tsis khoom tias yuav los ua zoo nkauj li. Ces phij xej hnub no qhov nej pom no ces yog los ua zoo nkauj ntag na yom. Los ua zoo nkauj na, los ua zoo nkauj li qhov nej pom no. Es hnub no ces yog thav tshuaj ntag os, tej no na, thav tshuaj na, thav tshuaj kom nej pom hais tias thaum tsis thav tshuaj thiab thav tshuaj ne ho zoo li cas no na yom. Ces kuv los yog ib tug neeg npab npab nauj thiab na, ces yeej tsis txawj teev tshuaj li thiab na, ces los pleev ces txaij ib yam plis no na. Ces pleev ces zoo ib yam plis no xwb na, ces lam pleev xwb na, lam pleev, pleev tag ces tseem twb tsis zoo saib tshaj li tsis pleev na, kuv tsis txawj pleev tshuaj li os. Ces los pleev tag ces haj yam zoo nkaus tsis zoo saib li tab sis kav liam na yom. Ces hnub no yog hnub phij xej uas kuv los pleev tshuaj li ntawd na, thiab kuv los teb rau nej li ntawd na yom. Ces yam no kuv tsuas teb li ntawd rau koj tus uas hais rau kuv tus niam laus hais rau kuv xwb. Kuv ces yeej nyob tus ntxhov poog li qhov nej pom ntawd tas li xwb na, vim hais tias yus ua ib tug niam tsev lawm ces yus muaj me tub me nyuam ces yeej tsis khoom hais tias yuav los tu yus li na yom. Tej thaum twb yuav luag tsis tau mov noj li ntawd na. Ces txawm hais tias nej pom kuv es tus yuav xav li cas rau kuv los qhov ntawd kuv tsis xav li cas rau nej. Ces kuv tsuas los teb li ntawd xwb es thaum kawg no ces kuv los teb nej cov lus noog li no tag rau nej lawm ces yam no muaj dab tsi los nej kuj noog kuv tau li puag ta kuv hais ntawd na yom. Es zoo siab thiab ua tsaug rau cov uas nej xav xav paub kuv los kuv yeej zoo siab, txawm tus hais phem hais zoo los kuv yeej tsis xav li cas li, ua tsaug tag nrho rau sawv daws tuaj saib saib kuv xwb. Es thaum kawg no ces cov nej tuaj saib saib kuv thiab cov tsis saib, cov hais phem cov hais zoo los thov Vajtswv Yawmsaub foom koob foom hmoov rau nej txhua leej txhua tus kom nej sawv daws tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo thiab ua yam twg kom tau yam ntawd, khwv dab tsi los kom tau, lam tau lam khwv los lam tau lam muaj nyiaj li ntawd na. Es thov foom ib lo lus zoo rau nej txhua leej txhua tus li ntawd xwb na. Es nyob zoo nej, peb mam li sib ntsib dua cov phooj ywg txhua leej txhua tus. Npais npais nej os.